بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вайн Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьахӀоттар агӀо, цунна тӀаьхьа муха хӀотта веза, хӀун гӀиллакхаш бахьана долуш хӀуьттуш ду вайн Элчан тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун гӀиллакхаш дара те вайн Элчангахь. Уггаре а хьалха вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара хаза гӀиллакх хьаоьцуш верг ву иза. Шегара къонахалла, оьздангалла, майралла, массо а хаза гӀиллакхаш Дала шегахь схьагулдинарг ву иза. ХӀунда аьлча Дала и хаза гӀиллакхаш цуьнгахь долу дела, Къуръан чохь цхьана аятангахь хьахадина иза. «وإنك», аьлла, шен элчанега, цуьнга прямое обращение еш боху Дала: «وإنك», баккъала хьо, хӀай шен элча Мухьаммад, «لعلى خلق عظيم», даккхийчу хазачу гӀиллакхашкахь ма ву хьо. Хаза гӀиллакхаш ду хьоьгахь аьлла, Дала хьастийна иза. Боккха бохам бу иза. Доккха тоьшалла ду иза тӀаккха. «فكان خلقه صلى الله عليه وسلم القرآن», ткъа Делан элчан гӀиллакх иза Къуръан дара хьуна. Къуръан дара хьуна иза. «يرضى لرضاه», и Къуръан шена реза волчун реза вара иза. «ويغضب لغضبه», иза Къуръан шена оьгӀаз ваханчун оьгӀазе вара иза. «لم يكن فاحشا ولا متفحشا». Ша ирча хӀума деш вацара иза, я ирча хӀума дезаш вацара иза. Оьзда доцу хӀума дезаш вацара иза, оьзда доцу хӀума шегара долуьйтуш вацара иза. «ولا سخابا في الأسواق». Цхьа нахана юккъехь, цхьа базаршкахь, цхьа вон мах хьоькхуш, азнаш ойбуш, цхьа иштта вацара иза. Тийна-таьӀна, кӀеда-мерза волуш вара иза. «ولا يجزي بالسيئة السيئة». Шена цхьа гӀиллакхехь, гӀиллакх доцуш, цхьа лелча, шега цхьа аьлча, масалан, шена дина хила долуш долу гӀона дуьхьала изза гӀо деш вацара иза. ХӀун дора цо? «لكن يعفو ويصفح». Муххале а, шеца цхьаьна сонталла лелийча, цунна къинтӀера валара иза. Цунна хӀума а дой, юьхьар а лоций, цхьа меттиг ма-баьллина дӀадоькъур ду ас бохуш, дӀадуьллий ца Ӏара вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен хьекъале хьаьжна, шен иймане хьаьжна, шен могушалле хьаьжна лелла кхин иза. ТӀаккха и цунах тера хьол аьлча, хьо цунах терниг хуьлу, цундела пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шеца сонталла лелийнера аьлла, дуьхьал иштта вацара иза. КъинтӀера волуш вара иза. Иштта Сафияс дуьйцу, цо боху: «ما رأيت أحدا أحسن خلقا من رسول الله». Делан элчанел а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза гӀиллакх долуш къонах вайна ма вац шена аьлла цо. Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «والله», аьлла цо, «لقد خدمته تسع سنين», Дела вара, 9 шарахь и волчохь цуьнан гӀуллакх деш цуьнца хила ма ву ша. Ша дина хила долуш долчу хӀуманна цхьа нийса ца динехь, хӀара иштта хӀунда ца динехь аьлла, я ша ца деш, ша ца кхиавелла, я ша ца ларийна, ша ца дина хила долуш долу хӀуманна, и хӀунда ца дина ахь, я и хӀунда дина ахь аьлла, цкъа а дов дина ма дац цо шена. Цкъа а хӀума аьлла ма дац, 9 шо дукха хан ма ю. Иштта Анас дуьйцу, Делан элча вуьйцучу хенахь цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хаза гӀиллакхаш долуш вара иза. ЧӀогӀа хаза гӀиллакхаш долуш вара иза, чӀогӀа кӀеда гӀиллакхаш долуш, хаза амал йолуш вара вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь шен цхьана гӀуллакхе вахийтира цо ша, ай Анас, иштта эцциге а гӀой, и шен гӀуллакх чекхдаккха аьлла, ша ара а ваьлла воьдуш вара хьуна. ТӀаккха ша воьдучу хенахь новкъахь ловш бераш тӀеӀоттавелира ша. ТӀаккха и меттехь шега аьлларг дицделла, Ӏеха а велла, иза бер хӀара ма ду, жима бер, жима кӀант ма ву. Иза берашца ловзаваьлла, дицделира шена боху. ТӀаккха цхьа хан яьллачу хенахь, тӀехьашхула маравелира ша, тӀаккха мара а веллина, хӀан мила ву те ша маравеллинарг бохуша, ша тӀехьа хьажавелира, Делан элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша мара а велла, вила а вуьйш Ӏаш. Цо элира боху шега: «ХӀай Унайс», аьлла. Анаса, Анас, Унайс разница хӀун ю? Анаса Унайс олучу хенахь, хӀай жима Унайс боху, иштта маьӀненгахь долу церан. ФуӀайл, Унайс оформить даьккхича, хӀай жима кӀант бохуш, хьош олуш ду иза. «أذهبت حيث أمرتك؟» Ас хьайга аьллачуьра вахарий хьо? Хан яьлла, хӀара ловш Ӏаш ву, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дов ца дар, цуьнга кӀеда хилар хьадуьйцуш ву-кх иза. Ша аьллачуьнга вахара хьо, хӀай Делан Элча, хӀитта воьдуш ву хьуна ша цига аьлла, дӀаихкина вахара ша боху. Иштта кӀеда вара, хаза гӀиллакхаш долуш вара аьлла, Анаса дуьйцу иза. Иштта вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀеда-мерза хиларехь, къинтӀера волуш хиларехь, нехан амалш, цаьрца тарлуш хилар. «فبما رحمة من الله لنت لهم». Дала хьох бина хила болуш болу къинхетам бахьана долуша хьайн асхьабашца кӀеда ву хьо аьлла-кх Дала. Цо хьагойту, Дала тоьшалла до цунна и кӀеда-мерза хилар, шен накъосташца кӀеда-мерза хилар, амал хаза йолуш хилар. «ولو كنت فظا غليظ القلب», дог шога долуш, хьо цхьа тӀех строгий цхьа хала валахьара, амал хала йолуш хьо валахьара, «لانفضوا من حولك», хьуна гонахьа болу хьуна асхьабаш дӀакъаьстар бара хьох, аьлла, Дала иштта тоьшалла дина цунна. Анаса дуьйцу, ша вара боху, Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан тӀаьхьа а хӀоьттина, цуьнца цхьаьна вуьйцуш вара ша боху. Цуьнан тӀейоьхна и шайна евзаш хилла, заманахь йолуш йолу, тӀаккха цхьа бедар яра боху цуьнан, тӀаккха оба тайпа егӀий йолуш. ТӀаккха дӀо аренгахь Ӏаш болу аӀрабашех, и аӀрабаш, оцу хенахь уьш муха хилла, хӀинца хир бу уьш иштта, цхьа шайн амал йолуш, хӀунда аьлча иза гӀамар арахьа шайн эмкалш кхобуш, бедуинаш Ӏаш бу уьш, шайн характер хӀума, шайн дахаре хьаьжна, къорашме болуш, строгий болуш, цхьа шога болуш ю церан характерш. Цхьа гӀиллакх цу хӀуманций, жима цхьа амал хӀуманций, цхьа ца кхета аьлча хуьлу. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехьа тӀе а веана, цо цуьнан тӀера оба озийна, Делан Элча воьдучуьра юха озийнера цо, ша хьалахьаьжчу хенахь, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀай лаг, кӀай чӀора хаза волуш волу цуьнан лаг, цо охьа а озийна, и цуьнан тӀехь йолуш йолу обано сиза даьккхинера цуьнан дилхана, чу гӀоьртинера цуьнан, оццул юха озавинера цо Делан Элча. ТӀаккха Делан Элча саца а саца юхавирзира. ТӀаккха иштта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юхавирзина, вукхо элира боху цуьнга тӀаккха: «ХӀай Делан Элча, Дала хьайга делла хила долуш долу даьхни ло ахь суна?» аьлла. Шога, чӀогӀа шога, тоьхна оба хьала оза юха а верзийна. ТӀаккха иштта элира боху цо.